Difficile de savoir où se passe notre histoire. Certains la racontent en Amérique, d'autres en Afrique. Alors dirons-nous que notre histoire se passe quelque part sur notre belle planète bleue. Quelque part dans un pays où les prairies, qui habituellement sont vertes, étaient devenues jaunes. Le soleil chauffait trop. Il n'y avait plus la moindre goutte d'eau dans les lacs ni dans les ruisseaux. Les animaux et les gens avaient soif tout le temps. Les pauvres bêtes cherchaient des abris à l'ombre de quelques maigres feuillages. Les habitants se lamentaient. Le chef d'un village s'écria : « Mais qu'allons-nous devenir ? Tout devient sec et rabougri. Nos troupeaux s'en sont allés, rechercher des pays mieux arrosés. Nos poissons ont pris la fuite, espérant retrouver des rivières plus remplies. L'herbe refuse de pousser. Elle préfère se ratatiner et rester sous terre. » C'est alors qu'un petit serpent, venant de nulle part, se mit à dire très sûr de lui : « Je crois que je peux vous aider. »« Toi ? Un si petit serpent ?» interrogea le chef, qui n'aimait pas vraiment être interrompu dans ses discours, sans réaliser tout à fait qu'il était en train de répondre à un serpent. « Je suis le serpent arc-en-ciel. Je t'ai entendu de très loin. Je ne suis pas n'importe lequel des serpents. » Le petit serpent avait, il est vrai, de très belles écailles, apparemment très aiguisées et joliment colorées. « Je suis le serpent arc-en-ciel, » reprit le petit serpent. « Je vis dans l'esprit des aborigènes. Je suis dans le cœur de l'Australie. Il y a bien longtemps, durant le temps des rêves, bien avant que la terre ne soit peuplée, je vivais au centre de la terre, au pays des dragons. Et puis un beau jour, j'ai brisé la croûte terrestre. J'ai émergé des trous des eaux. Sais-tu que c'est en rampant sur la terre et en ondulant que j'ai moi-même créé les montagnes et les vallées ? Moi, serpent arc-en-ciel, je suis également allé voir la lumière et le soleil dans le ciel. Dans mes mouvements, j'ai su inventer des nuages pour en faire tomber la pluie en abondance. Des rivières, des lacs et des mers s'en régalèrent, mais aussi les animaux et les plantes. Si tu acceptes mon aide, il suffira de m'attraper et me faire tournoyer par la queue pour ensuite me jeter aussi loin que tu le pourras dans le grand ciel bleu. »« Mais tu vas te casser en deux !» cria le chef, qui n'aimait guère les vaniteux. « Ne t'inquiète pas pour moi, reprit le serpent. Je m'accrocherai à la glace tout là-haut, dans les cieux, avec mes écailles, et en même temps, j'y gratterai un peu de glace, qui deviendra neige et qui deviendra eau, à votre intention. »« Mais tu es bien trop petit, » protesta encore le chef du village. « Je peux ramper d'un bout à l'autre de l'horizon. Allez, lance-moi de toutes tes forces, aussi haut que tu le peux. » Le chef ne souffla plus un mot. Agacé par cet affront, il attrapa le serpent par la queue, le fit tournoyer et le lança rageusement vers le ciel de toutes ses forces, comme pour s'en débarrasser à tout jamais. Au fur et à mesure qu'il montait dans le ciel, c'était comme si le serpent se déroulait.
il devenait de plus en plus long. Il s'étira d'un bout à l'autre de l'horizon. Il gratta le ciel bleu en détachant des glaçons qui fondirent en flocons, et les flocons fondirent en pluie au-dessus de la prairie, tout comme le serpent l'avait prédit. Il s'étirait tellement que son dos forma comme une voûte céleste. Comme le soleil brillait fort, ses rayons donnèrent des reflets chaleureux en arcs de cercle, lumineux, aux couleurs des écailles du serpent. Rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo, violet. Et la magie opéra. Tout renaissait dans l'instant. L'eau réapparut dans les rivières et les lacs. L'herbe, ainsi que toutes les plantes, repoussèrent. Les animaux revinrent chez eux. Les habitants, regardant les cieux, dansaient sous la pluie pour remercier le serpent arc-en-ciel qui offrait son corps à la terre et au soleil. Et depuis ce jour, le serpent arc-en-ciel continue d'incurver son corps élastique tel un ruban coloré chaque fois qu'il pleut un jour de soleil. Et depuis ce jour, lorsque tu vois un arc-en-ciel, tu as bien évidemment envie de danser pour fêter la pluie, un jour de soleil. Peut-être penseras-tu maintenant à remercier le serpent arc-en-ciel.